Riker, bilisan mo! Riker, bilisan mo naman! Bilisan mo! Go, Riker, magpagkain! Go! Riker, liko! Eyes on the road! Eyes on the road, Riker! Oh, galing ah! Good job! Go straight! Straight lang, straight! Ayun na, maunahan ka na! Straight lang, straight! Go straight, anak! Up, up! Ay, nag-stop? Nag-stop lahat? Stop lang. Nag-stop lahat. Piso Riker ko. Bas kasi ano ah. Bangga siya. Go Riker! Go pa, nak! Go pa! Huy, tingin! Diretso! Diretso, diretso, diretso! Nakaliko ka, diretso! Diretso, maunahan ka. Go baby! I love you baby! Diretso lang, diretso! Tingin lang! Diretso! Go! Kumaliko, dandahan! Dandahan, slowly lang! Ayos ah! Galing mag-drive ah! Go, tingin! Eyes on the road! Natutuloy natin! One more pa, Riker. Riker, go pa dyan, straight. Uyog mo i-banking. Diretso lang. Come on. Isa mo. Straight, straight. Straight. Bakit? Liko, liko, nak. Naunahan na siya. Wala, siya pa yung pinakauna. Leading nga siya, layo ng ikot mo eh. Nakatatlong ikot si Riker eh.